Neli pherangke amei kepha labangso alamthe thanthe aphrang ethe theni neli rat aphan isi clarification asonlo neli pachiniji ning hang. Lasi alamthe abang lapu helo, neli la rat akam keklem, mate RTI keklem, labangso alam abang akam abangke neli ning hang jongjong si, ining hangsi keklem. Labangke komane jongjong aphan, mane personal life aphan kopine ka-attack-ji pu alam lapuson thangta ave. Lapen sitin officer pen tame neli kopine alanglitum aphan ning che-oi pu aphrang pen ta thangnat ta ave, lapen non ta ave. Lapen council authority atum aphan sitame, la representative, CEM pen kedang lok EM, MAC atum aphan tame neli jongjong thang lapuson kachelang selet lapuson ta ave. Lapen alanglitum personal life along neli kedamji lapuson ta aka alam ta ave. Te non abangke neli dak lahai kaningjeji abangke information jitu kelong, laso alam abang ahokpet alam rat aphan kapaklang kethan pon. Laso a-system amukha neli jongjong ining ke apun kephophe laso ahormu si rat aphan kache-share. Lasi ladak ke rat ta thangta adai ave lake. Je rat le neliphan nangketoi ta kali. Neli ning hang jongjong pensi keklem labangke. Lasi labangke rat aphan tame neli clear kepilo, officer aphan tame, authority atum aphan tame neli pilo. Lasi laso angbong chokchedet kaningje pusitame lake jongjong neli methang si adai dolo labangke. Lasi lahelo, isi klardak clarification lo. Lasi pini jasemet pet pen neli la pherangke amei kepha alamthe abang lapu helo, je neli jongjong kamunthi kamatha alam pensi neli kaningjeji. Lasi ladak abangke Karbi Anglong arat aphan tame arsikjit pen alanglitum sitame matha peme munthi pame pen laso alam abang ardi nangpidunji aphansi neli choningrilo. Lasi alamthe abang lapu helo, non malom kachethan sai la solar project, laso solar project alam aphuthak neli aphrang ta than iklo, nanglitum rat aphan nangthan iklo. Lake kecheng ke alanglitum survey kakuri ke Langkaijan area pu thanlo neli, Klurdung area pu thanlo, Lahorijan area pu ta thanlo. Lasi non het jong neli kachini alamthe abang ke lapu helo, je Assam Power Distribution Company Limited, mate APDCL pen jitu neli kachini alamthe abang ke lapu helo, alanglitum Karbi Anglong along solar project kedengji aphan ke alanglitum pen chesik iklo, Karbi Anglong Autonomous Council pen cherapsi laso abang alangtum chesik iklo. Lasi alanglitum nangkethandun ateng ke lapu helo, je lake kadokave ta chinilo, sitame record, in record, nelong record kedo ateng ke alanglitum dak longle kenangji ke 18,000 bighas lo lake. Kadokave ta chinilo, sita record along ta lapusi dolo, 18,000 bighas. Lapen ladak total ke 1000 megawatt, 1000 megawatt pusi alanglitum abang ke dak target kakurilo. Lapen laso a-scheme abang ke, laso a-scheme kedeng ke konat pen lo ma pulo tangte, lake Mukhyamantri Surya Shakti Prokolpo pu. Lake lahelo Mukhyamantri Surya Shakti Prokolpo pu pensi, so scheme pensi labang ke kedeng iklo laso solar abang ke. Lasi alanglitum neliphan ako nangkethan kapachini ateng abang ke non an, non kedobom ke la longle 18 bighas, oh, sorry, 18,000 bighas alongle ke kipiji kelongji a-process ke klembomlang pusi nangkethandun. Alanglitum pen thang agreement lapuso aphuthak ke longle abang ke avelang klardak pen pusi nangkethandun, process voilang pusi nangkethan. La 18,000 bighas of land in Karbi Anglong district of Assam and the land allotment process is in progress. No, progress voilo pusi alangtum nangthanlo lake. Lasonsi nangthandunlo. Lasi laso pen abahera an ke jitu agreement MOU has been signed between the KAAC and APDCL has on that and regarding point. La jitu laso abang ke latum non anta laso abang ke klardak pen avelang pusi lata nangpachinidunlo. Lasi lahelo. Lapen a-solar project abang ke Karbi Anglong along ke laso isivet lang, lapen jitu ka-survey work is going on, lake initial mane kecheng alongsi laso jitu ka-survey abang ke dolang pusi thanlo. Lasi kengset pen ke lapu helo, je Karbi Anglong along la APDCL atum Mukhyamantri Surya Shakti Prokolpo pu a-scheme deng pen 18,000 bighas alongle, Karbi Anglong alongle alangtum cheraipo, lapen labangso along 1000 megawatt latum energy dak mate pipo pusi latum chesiklo, lapen laso process abangke non si klemvoilang, longle ta long pememelang pusi nangthan-iklo, lapen agreement same latum non si chingvaibomlang pusi ilitum ba neliphan ladak nangkapachidilo alo pen. Lasi ladak abang rat atum neli kipudai abang lapu helo. Je. Neli kipudai lapu helo. Labangso alongle 18,000 bighas ke neli jongjong kamunthi pon ateng pulo tangte lake kejorlo lake. Company aphan kipi pu lake kejorlo. Athe kejorlo pule kosonlo ma, latum agreement pute lease agreement po. Agreement pulote pene ningkan 10 20 aphan pu kailo. Isi a-generation ningkan 50 mane 99 years aphansi. Hoitu lake neli kamatha alam, lasonsi hoitu klem tahai po. Lasi labangke kejor atenglo lake. Lapen dak abangke ilitum labangso alongle ke kaluksonlo pule ningje dak sitame thangta akan kaheno avelo. Lasi dak compensation alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council atum ke lake compensation a-interest aphansi keklemji pusi neli ningje ingtung. Ladak Dorsing Ronghang MLA, alangli Land Advisory Board, Settlement along Board Chairman, lapen Land and Revenue EM a-in-charge Amarsing Tisso, alanglitum banghini si laso akam ke keklem pon pusi neli ningje ingtung. Lasi alanglitum banghini kachepehemphu akam ke kedamtang anta kechokche si ke-onglo. Kechokche si ke-ong pulo tangte konat nalo ma, labangke four lane. Four lane hadak package 3 to 7 an kechokche pinlo lake. Kechoklim ke avelo lake. Lake klardak mata neli ningje hailo. Lasi jongsi akoi kevan, komane ajirpo jirpi, jongsi ilitum ajirpo jirpi atum jongsi laso ning punu phophe je nangli la four lane apot ke widening of four lane National Highway number 29 ladak ke kechokche ave pu jongsi kamatha do pulo tangte Autonomous Council pen inquiry pinoi, neli paklangdunpo dak, paklang thekthe pulote neliphan hadak amat kopima adai nang-ennoi, neli jongjong si adai che-enpo. Amarsing Tisso lapen Dorsing Ronghang MLA aphan tame neli kekoi akam ave, rat aphan ta kekoi akam ave. Lasi alanglitum banghini kachepehemphu akam ke lake chokche, amethang jongjong ale aphansi keklem chot. Lasi isi bihek aso alam neli rat aphan thanpo, neli aphrang thanbomlo, la National Highway 29 package 6 along, Jorlep Teron arong, haladak ke isi rat atum kacherai apukhuri aso do. Laso nang bisar pitha sar pu application kipi council along, Amarsing Tisso along si a-file do. Hala anta alangli bisar pinan ta pi thekthelang lake. Pi thekthelang. Pi haihedet. Pulote la aso akam alam jongsi alangli ingsai the pulote akethe alam kosonsi Amarsing Tisso keklem thekpo. Lasi alangli abangke tanong te EM la revenue pen abangke alangliphan ke terek nangji pusi neli ningje ingtung. Chu aphrang nang ningjelo, lasi CEM akai Tuliram Ronghang sir aphan ta neli laso abangke choningri pachini ingtunglo, je alangliphan la revenue arpu pen abangke pisun nangji. Athe alangli keklem isi ta chokche lake la. Itum four lane along anke neli paklang thek, neli paklang thek, non ta rat aphan isi chaklo, alo pen pen neli paklang thek, paklang thekthedet pulo tangte neliphan adai nang-ennoi mo ta ningjelo. Lasi la 18,000 bighas alongle ta, lasi rat Karbi Anglong arat atum abangke puthot mathathu pemetha, mo lukson det aphi ilitum ining kache-oi ke ale avelo. Akethek kere asong itum hamphang asong ta dopik, alanglitum aphanta kachoningrilo, laso ahormu abang mathathu pemetha, ilitum alongle kejor kalima kalang ma, laso abang mathathu pemenoi, ko-ansi kaluksonji ma ilitum. Lasi ilitum non dak kadokave ta chinilo, itum hemprek hangbom. Hemprek longle pu alam ave. Ilitum jongsi penang Autonomous State longlok pulo tangte ba kevangji arni ke ansose si industry ke kevang alang ilitum along. Lapen ilitum kevangji a-ove atum, ilitum akhei non nangchanbomlo, non chan o-edet langsi ining hangling ilitum keklem thap long longle, nangkekam ke avelo. Lasi ilitum ephi alam, ephrang alam kadokave munthi-et pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai Tuliram Ronghang sitame alangli tame laso ahormu ako second thought mathathu iktha, chirivi iktha je laso ahormu ilitum kaluson the tando ma ave ma. Lapen rat ta, lasi neli keningjeji abangke, neli hoi abangke, laso alongle abangke pi nangnelang, non amat ke ilitum mathathu nanglang pusi neli ningje ingtung. Lasi lahelo solar project ke non ke, ma kedobom ke. Lasi non kecheng hu jongsi ilitum cherok tok dodunde pulote, mo bang klem-et aphi abangke itum ale avelo. Lasi rat aphan ta pini pachini-iklo. Lasi laso solar abangke ilitum khungkhe dun nangji pusi neli ningje ingtunglo. Kamunsi alam neli paklang tung, je apor pen apor ahut, CEM Tuliram Ronghang akhai sitame ningjeje, je ba Karbi Anglong Autonomous Council atum authority atum tame ningjeje, je nelitum border keraiji aphansi ason ason nelitum a-scheme a-project kedenglo pu. Laso abang lasi ladak project kedeng ke lake solar si vanvek nangji pu alam ave. Akaprek pen ta vanve. Te ladak abangke pini jasemet pen pen itum solar alam, akaprek alam le chethanji kali. Lasi border kerai abangke solar project van nangpo pu alam lason lele. Athe forest department pen ta SOPD pensi ningkan isi kuti ingkoi nangle. Kuti ingkoi 20 crores nangle. So poisa dalo. Latum IB kim along tin si kim varet. IB ko adorkar pen te hala border kerai si dorkar la. 20 crores ke lake thetan atangka do. Lasi lake laso project pen vek le itum border kerai nangji pu alam ke ave. Lasi laso abangke puthot alo ningjelo, labang longle abang pi longlelang, lapen pi nangne, ilitum matha pamesi, laso abangke klem nangji.